kwplai wngnai salsa. TSF ni hojilo, Tipra hao suksanai. TSF long live, long live, long live. TSF long live, long live, long live. Tipra সরকার রোমান স্ক্রিপ্ট দাবি মানতে হবে, মানতে হবে, মানতে হবে। ত্রিপুরা সরকার রোমান স্ক্রিপ্ট দাবি মানতে হবে, মানতে হবে, মানতে হবে। CBSE board Roman script দাবি মানতে হবে, মানতে হবে, মানতে হবে। CBSE board Roman script দাবি মানতে হবে, মানতে হবে, মানতে হবে। আমাদের দাবি মানতে হবে, মানতে হবে, মানতে হবে। আমাদের দাবি মানতে হবে, মানতে হবে, মানতে হবে। TSF long live, long live, long live. TSF long live, long live, long live. TSF long live, long live, long live. We want Roman script, Roman script, Roman script. We want Roman script. মানতে হবে, মানতে হবে। Roman script, Roman script. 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 মানতে হবে, মানতে হবে। মানতে হবে, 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 মানতে হবে, মানতে হবে। We want Roman script. Roman script, Roman script. We want Roman script. Roman script, Roman script. We want Roman script. Roman script, Roman script. TSF long live! Long live, long live! TSF long live! Long live, long live! TSF long live! Long live, long live! Chwng tini tei waisa ma phai phikha TBSE o. Chini thangnai rogo bo nirok nukha na. Chini student rokni board exam swkang, specially 10 tei 12. Borokni examination bagwi chwng ma phai phikha. The setting up of question paper. Amo kainwi script bai wngthung Bengali tei Kokborok Roman script. Amo no tini chwng tini salai phaimani. Thangnai hai kheno bo chwngno sakha. Nirokni demand no chwng tei waisa place khaiya. As a board, as a head of the organization, bo tei waisa minister no bo tini malaini saka. Chwng oro phai tei kaisa kok sikha. Chwng TSF kwdwngma sal rogwi chwng chini language no, special Kokborok Roman script ni bagwi chwng je khai tongmani, chwng tini kaisa sikha, students rokno chwng bar bar koikha, students rokni bagwi nirokni bagwi chwng movement khai tongo, board exam o nirok Roman script bai swima thang hwnwi. Tini o Tripura Board o phaimani yagulo chwng khwnakha Tripura Board ni president ni hoite bomo puila ya. Je bo sob somoi no last year o data rwo. Tam data o tam sangkha khe, jeta board examination no Bangla script sini bangwi sao. Tabuk question o jaga si. Bangla bai siyun sao, thik no? Tam bagwi hingkha khe, since board examination simi nwng forcefully, systematically, systematic babe nwng Bengali script mang question paper print khai tongkha. Then obviously the bono force khlaio. Agio sao nwng answer Roman script bai simai ani no sai tong agio Tripura board. Then nwng systematically force khlainai siri tono. A jaga si. Kintu student rok kunu dino muchungya je Bangla script bai sinani. Oni choice kwrwi, freedom, jeta fundamental rights tongmani, abono violate khlaijakha. So, bon tam theke systematic babe textbook tam san bai systematic babe. Textbook print theke SCERT, same Bengali script, Kokborok and other minority language department bo same Bengali script bai print khlaio. Borok tam khai khe bo systematic babe print khlainai, systematic babe data phunukna naio. Issue o jaga si. But student demand, but all entire Tiprasa demand khaimani hinkhe tamo what we call Roman script. Chwng tabuk Roman script hino thik no. But it is, chwng joto je o script ni joto consonant no chwng use khlaiya. That means we have already accepted it. Chwng nawi no chwng bono tongo. Tabuk naini khe chwng college ni data rok naini khe nugo 99% university ni examination rogo bo 99% students Roman script. Tamo khe actually khe je board, Tripura board examination tamo wngkha khe problem wngkha khe systematic babe borok abono implement khlai tongo, systematic babe discriminate khlai tongo, khlainai, obono borok proof khlai naio, tam proof khlai nai hingkha khe je student rok borok Bangla se naio, ni abono proof khlai naimani borok, kintu amoya. O jaga si. Amo hake o je discrimination ni height, busu jorti kuchuk nai nai di, bai khe khlai borok. Borok emon khe systematic babe khlai tongkha, borok rokno bujiri maya khlai nai tongo. Confusion borok create khlaio. Thani o chwng tam nukha, secondary education hotel director, bo rohorkha CBSE o chairman no, je norok Roman, regarding the use of Roman script and Bengali script for Kokborok textbook, sorry, for Kokborok question paper ba answer khlainani. Nwng as deem fit norok naidi hinwi sao. Nwng Tripura board no here. If you can ask them to answer in whether Roman or Bengali script, why can't you set up question in both Bengali and Roman script? Nwng jephru answer se khlai mano samung kha khe, khlainani option jakha nono. Tangwi question paper khe khlaiya. So these are borok systematically thwngwi tongmani. Tabuk education minister tongnai, tabuk chief minister education nai tongo department no. So oborok systematic babe borok discriminate khlai tongo. Chwng amo bujina nangnai. Tabuk school level o tam khai khe force khlaio, Bangla phwrwngni textbook Bangla khlai force khlai tongo borok. Amo khlai mani. Chini language school policy kwrwi khe oro force use khlai nai. But systematically borok abono use khlai tongo. Ani assistant sound. Joto ya. Joto ya. Are, media, media. TSF long live! Long live, long live! TSF long live! Long live, long live! Borok dopha long live! Long live, long live! TSF! Long live! TSF! Long live! Borok dopha! Long live! TSF long live! Long live, long live! TSF long live! Long live, long live! Salsa, o ani khao, poito tongo, chwng kwplai wngkhai salsa. We shall overcome. We shall overcome. We shall overcome someday. Oh, deep in my heart, I do believe we shall overcome someday. Chwng joto. Chwng kwplai wngnai salsa, o ani khao, poito tongo, chwng kwplai wngnai salsa. We shall overcome. We shall overcome. We shall overcome. We shall overcome someday. Oh, deep in my heart, I do believe we shall overcome someday. আমরা করব জয়, আমরা করব জয়, আমরা করব জয়, হে জয়। TSF long live! TSF long live! TSF ni hojilo! phan rinai Roman script tubunai. Tipra sorkar আমাদের দাবি মানতে হবে। Chwng salsa kwplainai, chwng mannai. Ani bagwi chini message obo tongnai, joto nai tongnai rokno bo, oro tongnai rokno bo. Chwng manya sak chini choba khlaina thangnai. Chini choba mane no je demand, je lamano chwng je samung twi himani, o chobano chwng je langma tongsak, chini langma tongsak, chini life tongsak, chwng bono chwng choba choli thangnai. Chwngno chini rights riyasak, jeta chini fundamental rights tongmani, chwng khe balik thangya, chwng je manya sak, chwng chini rights no exercise khlaina bagwi chwng chini chobano mwthakyawi chwng tlangnai. Ani bagwi chwng thajeng chaplaio, we shall overcome, chwng salsa obono overcome khlainai, chwng chini manthai ma nangnai, chini je Roman script, chwng tabuk Roman script nung thikno, kintu obo chini je script ni chwng nahar paikha. Ani bagwi chini je school ni tongnai, pori tongnai rokno kwbangma babe lama twi tam khai borok systematic babe chini students rokno chwngno tam khlainai borok Bangla bai swinani chesta khlai tongo. Chwng kebni language no, se kebni script ba kebni language ni against chwng thangya. Hai phano chini demand tamo, chini naimani, chini muchungmani, abono se chwngno exercise khlainai do rights no. Chwng kebni against ya. Chwng chini rights no exercise khlaina bagwi se chwng tini oro aswk bai demand khlai. Chwng kebno dab naslaiya. Kintu se ba ma keno equal babe chwngno chini rights no exercise khlaina bagwi chwngno aboni rights ma rwnai. Chini future, chini bwskango phainai rok, chwng joto chini future sab decide khlainai khlaiya chwng. Kintu chwng saimano democratic country o government no bongni policy bai chini future no decide khlaina nai tongo. Chwng amo clear manthai. Chini message omo bo tongnai government thani o. Omo tongnai chini rights no chwng exercise khlai manya sak, je chini demand no chwng fulfill khlai manya sak, chwng kunu dino bathakya chini mwthakya chini chobano. Chwng choba khlai thangnai. Ani bagwi chwng tini je office time jora sak, chwng oro achuk lainai. Director, secondary education ni director bo secretary thangjak. Abo chwng boi balai baliya. Abono chwng oro tini achuk tongnai, tini salsa ya. Chwng khwnabo phainai, tang dino phainai, chwng je maya chwng sob somoi andolon khai tongnai, chwng phainai. Tini salsa ya bo. Chwng phainai. Chwng sob somoi maya sak chwng chini andolon khai tongnai. Ani bai chwng khatina kok kwrwi. Chwng chini chobano engir nainai, tini je office time tongsak chwng oro achuk lainai. Tam hwnbai? Pari hwnkhe chwng tai waisa rwchabwi, aboni pore chwng chini slogan no rwlainai. Aboni pore Monish, Sanjojit, je kok sarung sanai kisa khe norok sharing, je norok chwngno share khlai mano. Pari chwng tabuk waisa joto pal bachawi chwng kwplainai rwchaplainai chini yakno chini yak khao tonwi chwng joto pal rwchaplainai. Chwng joto bachalainai. Ani bagwino chini demand obono o board exam ni chwngno. TSF long live! Long live, long live! TSF long live! Long live, long live! TSF ni ho Smartgate tubunai. Tubunai, tubunai. Thwi naga thwi rinai, phan naga phan rinai, Roman gate tubunai. Tubunai, tubunai. Tripura সরকার আমাদের দাবি মানতে হবে। মানতে হবে, মানতে হবে। Tripura TSF ni hojilo. TSF ni hojilo. Bwskang sabo. TSF.